Tere õhtust kõigile! Kell on saanud 7 ja aeg on jälle siis kokku saada, et katsetada uusi ja põnevaid koolielu töövahendeid. Ja märtsis tuli siis neid juurde lausa 6 ja ma usun, et mõned neist on teile kindlasti tuttavad, aga mõned ka täiesti uued. Nii et me peame vaatama, et kuidas me selle tunni aja jooksul jõuame siis kõik üle vaadata ja katsetada, aga võib-olla siis veidi rohkem tähelepanu pühendame neile, mida koolielus siis varem ei ole olnud ja siis vähem vaatame neid, mille juhendid on võib-olla mõnda aega seal üleval olnud, aga kuhu on lisandunud siis uusi juhendeid. Ja tuletan jälle meelde, et tegelikult me räägime siis koolielu portaalist, kus on siis üks selline osa nagu töövahendid, ja igas kuus lisandub sinna töövahendite alla siis uusi juhendeid uutele töövahenditele, mida on siis haridustehnoloogid või õpetajad leidnud. Ja täna siis me anname ülevaate sellest, mis siis märtsis sinna lisandus. Aga hakkame kohe pihta, et esimese hulga siis uusi leide lisas Aimi Jõesalu ja üks on siis Quizalize või ma isegi ei tea, kuidas seda peaks hääldama. Ma ei tea, kas see töövahend on teile tuttav, et äkki keegi on kasutanud, et siin teile jääb siis õigus chatis rääkida, nii et siis saate oma mõtted kõik chati panna. Et selliseid keskkondi, kus on võimalik siis teste luua, neid on ikka päris palju, et just viimati tutvustasime siin Triventi keskkonda ja no siis on näidatud Quizist ja Kahooti ja Sokrativi ja Quizalize on siis sarnane nendele keskkondadele. Ja mis on siis selle keskkonna puhul eriline ja mille poolest on siis teistsugune, et noh, iga ühel on siis mingid väikesed eripärad, siis siin panen teile lingi ka. Siin on siis olukord selline, kus siis on võimalik võistlejad jagatakse kohe nagu kahte rühma, et tekib selline võistlusmoment. Ja ma teen nüüd niimoodi, et ma jagan teiega oma ekraani, siis te näete, mida mina teen ja ma otsisin teile siis ühe testi ka siin alustuseks, et saaks kohe sõrmed soojaks teha. Nii et nüüd te peaksite minema siis sellisele aadressile nagu quiz.al. Nii ma panen selle chati ka. Ja siis see kood, millega te sisse saate, on VDX497. Ja siis te peaksite saama selle testi juurde Läänemere taimed ja loomad. Et huvitaval kombel siis loodusainete õpetajad on just need, kes on kõige rohkem neid teste teinud. Nii et vaadake, kas te saate sinna sisse. Nii ma võtan nüüd siit selle mängu akna lahti, et siis on näha, et kes siin sees on. Nii praegu näitab, et nagu oleks mina sees, aga või äkki keegi pani minu siis sisse. No, ma panen resetti, jah, sorry, ma eile harjutasin ise endaga, sellepärast on. Ja nüüd siis vaadake, kas te saate sinna. Te võite proovida nüüd oma nutivahendeid. Võite siis proovida ka oma siis veebibrauserit. Aga et põhimõtteliselt peate minema siis aadressile quiz.al ja siis panete koodi VDX497. Praegusel hetkel ei ole keegi veel sisse jõudnud. Ütlen teile, et see Läänemere taimete loomad, see on väga lihtne. Et kunagi ma võtsin mingisuguse 6-7 klassi oma, aga see oli natuke raskem, aga see on tõsiselt lihtne. Nii et julgustan kõike kohe sisenema. Nii, aha, keegi ütles, et tema juba lahendab seda. Selge, siis teie saate seda lahendada. Ja huvitav, et kuidas mina siis näen seda, mida teie lahendate. Minule ta ütleb, nagu ta ootaks praegu mängijaid. Nii, ma lähen korra tagasi, vaatame siin. Aha, jah, nüüd näitab siin küll, et te lahendate. Ma vaatan korra siis, kui ma võtan need resultid, kas ma siis näen.
Aha, vot siin ma juba siis natukene näen, et kes on sees, kes vajab, Natasha ütleb, et tema vajab abi. Ja mina õpetajana siis näen täpselt igat õpilast. Ja kui ma võtan, selle, nüüd ma sain selle live mängu lahti, et ma ise ei ole seda veel õpilastega proovinud, aga siin on nüüd siis praegu, minu ekraanil on praegu päris hästi näha, et kuidas siis on jagatud teid rohelisteks ja punasteks, ta teeb seda automaatselt ja olenevalt sellest, kui kiiret te siis olete, olenevalt sellest siis te saate punkte. Ja klassis juhtub samamoodi, et kui õpilased nagu sisse logitakse, et nad põhimõtteliselt ei võistle nüüd ainult niimoodi, et ise enda eest, vaid tuuakse mängu just see, et noh, see rühmatunne ja kõik nii edasi, et kui ma ikka näen, et oi, et minu võistkond, et ma üritan võimalikult kiiresti vastata, siis see võib ka muidugi kaasa mängida, nii et ma arvan, et see on selline noh, päris huvitav lähenemine. Nii, ja nüüd on näha, mõni on veel siin sisse jõudnud ja siis on näha ka see, et kuidas siis te annate neid punkte, eks ole, et kuidas siis vastavad sellele. Ja ma arvan, et siis need, kes on nüüd jõudnud selle finishi joone, nii et noh, nemad on siis mängu lõpetanud ja teised siis vaikselt tulevad järele, et siin on siis näha ka need, et kes kui kiired on, et siin peaks neid kiiruse eest ka tegelikult minu mõelest neid punkte tulema. Aga noh, ütleme selline suhteliselt huvitav keskkond jälle mänguline, tasub õpilastega proovida ja ma ei tea, kas teie äkki keegi teist juba on proovinud, et kellelgi on kogemused. Et minu jaoks on ta praegu nii uus olnud, et ma ei ole veel jõudnud enda omadega proovida, aga kui keegi on, siis võite anda kohe märku ja kirjutada, et mida see õpilased sellest arvavad, et kas ta siis töötab sellisel viisil. No nii, tundub, et praegu rohelised on nüüd siis, rohelist ongi vist praegu võitnud, teised veel tulevad vaikselt järele. Aga nii näeb ta siis välja, siit ma saaksin siis resettida ka selle kogu selle tulemuse. Ja kui ma nüüd siis tagasi lähen, siis ma näen, siis ma saan selle siis peatada ja seda toimetada, kustutada ja siis siit ka neid siis tulemusi vaadata. Et vaatame, mis kujul ta neid näitab, et, no, et ta näitab meid siis sellel kujul, et, no, et kuidas keegi on vastanud, et ma näen kohe, kuidas mingid õpilased mingisugusele küsimusele vastasid, et, no, et siis ma näen, et kus, keda ma pean abistama, et see on nagu õpetaja jaoks info siin olemas, siis ta annab mulle ka täpselt niimoodi siis selle no, küsimuse kaupa. Nii, siis kui on mingid alanteemad siin olemas ja siis on mingisugused, mida ma peaksin siis parandama, eksportida saan ka. Nii et sellised võimalused. Ja kui ma nüüd lähen, siis näitan teile, et kui te siis sellele aadressile lähete, kui see lais, siis see on nagu ühendatud mingisuguste teissuguste kontodega ka, et vahepeal teid lükatakse hoopis mujale, ma panen siia selle keskkonnakonto ka. Siis siin on tegelikult olemas, siis on võimalik kasutada teiste tehtud teiste ja siis on üleval kohe näha, et õpilased alustavad siit ja siis on siin see teacher login, et kui selle peale klõpsata, siis saab enda sisse logida või kui mul siis kontot ei ole, siis ma panen sign up ja tegelikult ta tahab ainult maili aadressi ja salasõna. Nii et noh, et ütleme, et mitte midagi nagu siis väga keerulist. Ja saan siis ka selle Google'iga seda asja ühendada, aga mul on nüüd siin teisest browseris, mul on sisse logitud, ma lähen sinna sisse, et ma saaks teile seda siis näidata, et kuidas siis see testi tegemine seal käib. No nii. Voh. Ja tegelikult on siis siin olemas, üleval on siis näha kohe see start here, siis ma saan alustada. Siin on nüüd näha minu testid, mul on praegu lihtsalt kaks sellist väikest katsetust, siis saab siia luua klasse. Et ma saan teha, mul on siin praegu katse, aga siis ma näen nagu klasside alla, et kui ma mingi klassi teen ära, siis ma saan vaadata, kuidas neil on läinud.
siis see marketplace on siis see, kus ma saan otsida endale neid erinevaid, et äkki keegi on midagi valmistanud ja ma võin kellegi teise oma kasutada. Et siit on võimalik otsida ja no siis üleval on konto. Nii ja kui ma nüüd siis klõpsan siia, et alusta, siis siin ma saan kohe siis teha selle create a quiz loo siis üks küsimustik. No ma panen siia praegu jälle näiteks lihtsalt katse. Ja siis ta pakub, et mis aine alla ta mul läheb, et ma saan selle ära määrata. Nii, no ma panen praegu siia mingi IT, huvitav, kas selline on, computing, ma panen midagi sellist. Ja siis hakkan siia listama lihtsalt küsimusi. Ja küsimused on siis üsna sellised jälle nii nagu nad on, et kõigepealt panen küsimuse, siis panen õige vastus, siis panen valed vastused. Ja kus te panite tähele, et teil oli nüüd testis nii, et mõne vastuse puhul te pidite nagu tähti õigesse järjekorda panema, siis see oli saavutatud sellise asjaga, et kui ma panen siia ainult õige vastuse ja rohkem ei pane ühtegi vastus, siis ta teeb sellest nagu selliste tähtedega asja. Ja siis on olemas siin ka nõnda nimetatud selline matemaatika mõud, kus ma saan siis panna erinevaid sümboleid. Ma küll ei tea, kuidas ma nii kaug palju ei jõudnud proovida. Ja siis on picture mode, kus ma saan siis pildi üles laadida. Ja siis ma saan määrata, kaua siis sellele küsimusele vastatakse. Vaikimisi on siin 30 sekundit, aga palju mist aega annan, et, no, et võib siis olla vähem või rohkem. Nii et, no, et niimoodi see küsimuste loomine siin siis käib, et, no, et ei no, midagi keerulist. Ja siis, kui mul need on siin juba olemas, need minu quizised, siis selleks, et siis mida ma saan nendega teha, et üks on siis, eks ole see mängi ja jagav, siis on toimetada ja dubleerida näiteks, kui ma teen. Nii et kui ma võtan siis selle näiteks nüüd see play and share koolielu, kui ma ainult kaks küsimust tegin, siis ma saangi kohe selle oma klassile anda, nii et nad ära määrata, et mul on mingi klass olemas ja siis panen nende alla need asjad. Ja nemad saavad siis teha kas kodust või siis saame siin kohe koolis või noh koos seda teha. Nii et noh, selline lihtne keskkond ja tegelikult siis kooliellu on Aimi loonud ka väga põhjaliku videojuhendi, et te võite, ma võtan siit korra selle veel lahti, et võite seda siis vaadata ja siis proovida teha. Aga minu mõelest tundub täiesti sellist katsetamist väärt üle keskkond jälle, nii et uurigen. Nii, vaatan kohe jälgin siin, nüüd te peate täna siin küsima ka suhteliselt kiiresti, sest vahendeid on palju ja ma näen, et aha, te juba kommenteerite. Nii, tahab lihtsalt kiiremini vastata ja punkte üle 300 rohkem. No näete, siin te, need kõik need asjad ongi jah, eelkõige mõeldud selliste nutivahendite peale, nii et, no, et saate kohe õpilastega katsetada ja vaadata, et kuidas neil läheb. Nii, aga vaatame edasi. Et järgmine vahend on siis jälle Aimi Jõeselu poolt kooliellu pandud Go Conquer. Ma ei tea, kas see on teile tuttav, et tegemist on nüüd sellise päris huvitava keskkonnaga, kus on võimalik teha palju. Ja seal saab luua ja jagada materjale ja teha igasuguseid mõistekaarte ja veebiviktoriine ja slaidiseereid ja sõnavarakaarte ja märkmeid teha ja mõnes mõttes lausa peaaegu nagu raamatuid. Nii et, no, et päris huvitav keskkond ja juhend on video, Aimil siis ka videojuhend tehtud. Tegin ta veel korra siis lahti, et näidata siis kuidas sinna see sisse logimine käib, et kui ma nüüd siin esilehel olen, lähen aadressile goconquer.com, nii panen selle ka teile, siis siin on olemas kohe see sign up inup ja siin saan samamoodi ühendan kas Facebooki või Googlega või siis panen meili aadressi ja salasõna ja pean siis tingimustega nõus olema. Ja siin mind viiakse sinna keskkonda. Nii ma nüüd siit teisest brauserist logisin juba sisse ja nüüd ka katsetasin neid asju siin natukene vaatasin, et mida siin siis teha saab. Et siin on nüüd ka niimoodi, et siin saab teha luua grupp,
õppe, siin saab nagu määrata endale ära neid õppeaineid ja siis noh, põhiasi, mida siin siis saab teha, siin saab siis luua neid nõnda nimetatud nagu õppematerjale. Et kui ma siit ülevalt võtan selle create nupu peale, näete, on hästi palju erinevaid. Et mind map on siis selline ideekaart ja päris võimekas, et, no, et siia keskele saan siis kirjutada mingisugused teksti, näiteks koduloomad. Ja nüüd siit plussi pealt loistades siis saan hakata neid lisama. Nii koer, jään uuesti siia loistan siia kass, nii uuesti siia lammas, nii. Ja kui ma olen need ära siis pannud, siis ma saan siin päris palju ka muuta, et ma saan muuta näiteks neid värve, kui ma tahan. Siis ma saan muuta seda, et mis kujuga nüüd need on need tekstikastid ja kogu tausta saan tegelikult ära värvida, kui tahan. Nii et, no, et selline, no, ta visuaalselt jääb lõpuks selline väga ilus. Ja no, kõiki neid asju vajadusel nihutada, teha suuremaks, väiksemaks ja siis see kirjaklambri märk näitab siin seda, et ma saaksin talle ka külge panna mingisuguse no, faili või mingisuguse sellise, ütleme, selle materjali, mis ma olen juba varem valmis teinud, nii et no, sellisel viisil nagu siis mängida veel. Nii et, no, et ütleme, neid ideekaardi vahendeid on ju päris palju, aga see tundus siin päris võimekas. Et lubab päris palju teha. Ja saab siia siis ka lisada pilte veel, insert image, et siis ma võin otsida üles mingisuguse, noh, kas arvutist või kusagilt siis oma mingi pildi. Noh, ma panen siia ühed kullerkupud näiteks. Oh, nii. Ja ma saan siia ka ilusti panna pilte. Nii et, noh, et sellisel viisil saab siis teha väga edukalt endale siis neid ideekaarte. Ja siin üleval siis, mis need nukud veel on, siis actions, siin on siis, ma saan seda nagu siis mängida, ma saan kopeerida, siis selleks, et jagada see, või ja ta annab mulle linki, siis ta peab olema avaldatud. Ma panen korra selle play peale, vaatame. No võt, nüüd ta näitab mulle seda siis sellisel viisil, nagu siis näeksid need, kes näete, ma saaks põhimõtteliselt nagu teha esitluse, eks ole. Et ta nüüd täpselt need sellel aaval paneb need asjad mu siia üles, nagu mina nad siia olen lisanud. Ja siis, kui võtan uuesti edit, siis saan jälle toimetama, minna sellesse vaatesse ja siis siit actioni jälle vaatame, kas siin oli veel midagi. Siit me vaatasime ära. Nii, ja no siis siin on veel teised, et siin on võimalik siis määrata, et kes seda siis näeb, et kas siis ainult mina või siis need, kes on selle Go Conqueror kasutajad või ma teen ta lausa veebis avalikuks, et ma saan teda kuhugi panna. Ja siis ma saan ka määrata seda, et mida teised saavad teha, et kas nad saavad ainult näha seda või teha sellest ka näiteks koopia, mis on ju väga kasulik. Nii, ja siis on siin veel hulk erinevaid asju, no võt, siin saab nüüd panna jälle neid asju käima ja vaadata, määrata ära vist. Nii, kui ma nüüd panen nii. Siin saab nüüd midagi jälgida, kas seda järjekorda või. No võt, nüüd ta pani natukene teises järjekorras need asjad. Nii et võtan jälle korra edit lahti, et väga palju siis erinevaid asju saab teha ja siis, kui ma olen valmis teinud, ma saan taga endal PNG formaadist pildin alla laadida ja siis no, ükskõik mõnes teises dokumentis kasutada. Nii et no, ütleme, see on siis nüüd siis ideekaardi osa siin. Ma panen selle nüüd praegu siit kinni. Nii, no. Oh, ja nüüd ma jõudsin jälle tagasi siis oma sellele noh, nagu tööalale, kus ma saan siis ka igasuguseid muid asju siin siis teha. Et lisaks nagu sellele ideekaardile on siin võimalik siis jälle teha ka sellist kuisi. Kuisi puhul jälle nüüd tuleb niimoodi, et on need neli vastuse varianti peaks olema
Ai, siin on näete palju rohkem ikkagi multiple choice ja checkbox'is, seal saab mitu vastust valida, õige vale ja ka siis igasugused need lünkharjutused. Et ma pean nüüd ausalt ütlema, et ma neid proovinud veel ei ole, et kui võimekas ja kuidas see töötab. Et, noh, väga, väga palju võimalusi on siin. Ja siis need flashkaardid on siis sellised nagu sõnaõppimise kaardid, et ühel pool on üks asi, teisel pool on teine. Siis on võimalik siia isegi luua slaide, et ma saan nagu esitluse moodi asju teha. Ja siis need notes või note, need on mõnes mõttes nagu märkmed, aga tegelikult noh, ma vaatasin, et kui ma panen siia ka nüüd mingisuguse pealkirja, et hakkan nüüd nendest samadest koduloomadest kirjutama mingisuguseid asju, siis ma saan siia noh, terve hulga igasuguseid märkmeid teha, et panna siia samamoodi näete teksti ja pilte ja kõike muud ja siis on mul lõpuks noh, siia kirjutan näiteks koerast midagi ja siis on siia neid asju kogu aeg juurde panna veel, nii et noh, et mitu lehekülge on mul lõpuks neid, nii et noh, päris palju. Ja noh, tore oleks siin just, aimit täna küll ei ole, et tore oleks just kuulda mõnda õpetajat, kes on kasutanud seda keskkonda rohkem. Et siis on kindlasti veel mingeid põnevaid võimalusi. Siin on ka see upgrade'i võimalus. Kui ma siia vaatan, siis ma näen, et mida ma saan tasuta teha. Et selle basicuga saan ma siis teha seda, et ma saan kolm ainet endale lisada ja 20 materjali luua on tasuta kontod. Aga nüüd, kui ma tahaksin siis natukene upgradeida seda, tähendab saada rohkem võimalusi, siis ma pean endale kutsuma kolm sõpra siia ja sellisel juhul ma saan siis piiramatult avalike neid asju teha, nii et uued keskkonnad, kuna nähtavasti on neid nii palju tulnud, siis uute keskkondade puhul on hästi tihti just see, et kui hakkate lugema neid kasutustingimusi, et kui kutsute sõpru juurde, siis saate mingisugust tasuta ruumi või tasuta asju. Aga noh, mida ma soovitan, et kellele tundus see asi nüüd huvitav, noh, te võite katsetada ja vaadata. Ja kui ta töötab, siis kutsuge oma sõpru juurde ja siis saate juba noh, edasi mängida. Ja muidugi noh, peab alati nende keskkondade puhul arvestama, et päris nagu tervet elu sinna ei maksa panna, sest me kunagi ei tea, kui kaua nad töötavad ja kõik need materjalid, mis te teete, et nendest tasub enda jaoks alati koopiat teha. No nii, aga kuidas tundub, kas hakkasite juba kontot tegema või on see midagi sellist, mida te kasutada ei plaani? Ja saan valida, et, no, et mis aineid ma siin õpetan ja kolm tükki saan valida, nii et no, see on nagu põnevalt lahendatud, et mul on nagu hea meel selle üle, et selliseid keskkondi tuleb just juurde, et see ju no, mõnes mõttes ta sarnaneb ju väga kõigile, näiteks võtame sellele Google Drive'ile, kus ma saan ju samamoodi hästi palju erinevaid asju luua, et siin samamoodi. Aga noh, need ütleme, nad visuaalselt näevad päris ilusad välja ja nägite, et testi variantil oli ka päris palju neid erinevaid testi tüüpe, nii et noh, et tasub kindlasti proovida ja uurida. Nii, aga osa on siis juba siin sellel teel, et kontot loomas ja teised lubavad luua, nii et väga tore. Et loodame, et katsetate ja annate teada siis, et kuidas see keskkond töötas. Vaatame edasi. Nüüd järgmisena jällegi üks keskkond, millele on juhendi teinud Aimi Jõesalu. Ja ma lähen nüüd siia kohe kodulehekülgede alla. Ja see on siis keskkond Pen.io. Ja tegelikult on see keskkond koolielus juba 2011. aastast, aga nagu mul on alati hea meel, kui keskkonnad saavad uusi juhendeid, sellepärast, et see näitab seda, et tegemist on tõsiselt hea keskkonnaga. Ja see Pen.io on siis tegelikult selline väga lihtne kodulehtede loomise vahend. Või noh, ütleme, et ma saan hästi kiiresti luua endale kodulehekülje ja põhimõtteliselt noh, ma pean talle lihtsalt panema mingisuguse noh, näiteks Ingrid katsetab aadressi ta ütleb, et kas see on available või ei ole, panen talle mingisuguse salasõna, et ma pärast digi saan ja siis kontrollitakse mind veel, et kas ma olen siis inimene või olen robot ja klõpsangi, et create new page
ja siis ma peaksin saama endale siis sellise lehekülje. Ja siis, kui mul on siin lõpus see edit, siis ma parasjagu toimetan siin. Nii. Nii mul ta millegi pärast nüüd praegu mõtleb liiga kaua. Nii, aga ma ei hakka praegu uut looma ka, sest kunagi ma olen seda keskkonda katsetanud ja võite nüüd ise proovida, et kas ta teile lükkab selle pildi ette, aga ma näitan teile uuesti siit selle koolielu keskkonnast siis, et siin on olemas siis kaks juhendit, üks on siis see videojuhend, mis Aimi tegi, ja siis on Arkadi tehtud siis selline juhend, selline tekstiline juhend, et kus te saate siis lugeda, et kuidas see asi on ja mida sinna siis lisada saab ja kuidas need asju teha saab, nii et see Aimi oma on siis selline põhjalikum. Ja erinevate kodulehtude tegemise puhul on üldse ju see, et neid on aina vähemaks jäänud ja ka praegu õpetajad küsivad, et kuhu oma kodukas teha, ega siis palju soovitada ei olegi, eks ole, kas WordPress, Weebly on ka, mingil hetkel ta muutub jälle rohkem tasuliseks ja mingil hetkel ta lubab teha, nii et peab olema tähelepanelik. Ma ei teagi, kui te olete oma veebi lehekülgi teinud, et mis keskkondid te siis selleks olete kasutanud. Ma jah, Google Sites on ka veel. Nii et tegelikult see Pen.io on selline väga lihtne keskkond ja selle Pen.io-ga saab siis teha just selliseid väiksemaid, seal ei saa suuri struktuure ja kõike muud teha, et põhimõtteliselt nagu selliseid ühe leheküljelisi asju. Aga abiks on seegi. Nii, vaatan, kas teil ta viskas selle pildi, kas keegi toimetada sai seal või oli samasugune valge. Aha, nii, saite pealkirjad lisada ja pilte lubab loistada, väga hea, siis see on minu mingisugune brauseri jama, et ta seda ei tee. Nii, aga nii nagu ütlesin, et nendel peatumegi vähem, mis on siis koolielus juba varem olemas, et Pen.io-st on ka juba kunagi jutu olnud. Siis järgmine vahend on tegelikult ka koolielus juba ammu olemas, Vocaro. Ja Vocaro puhul on nüüd niimoodi, et ma võtan selle kohe ette, see on üks minu lemmik vahenditest ka. Jan kirjutab, et jõuab järgmiseks korraks äkki teha simple site juhendi, väga tore oleks, et selliseid juhendeid on vaja kindlasti. Et ma ei tea, kui paljud teist kasutavad Vocarod, aga ühte lihtsamat töövahendit on raske endale ette kujutada, et kui teil on vaja lasta õpilastel teha mingisugust helisalvestust, et loomulikult tänapäeval on hästi kerge selleks kasutada õpilaste nutiseadmeid, aga nutiseadmeid kasutades peate te arvestama sellega, et eriti mis puudutab helifaile, siis need nutiseadmed salvestavad neid iga üks natukene erinevas formaadis. Ja tulemus on see, et te lihtsalt olete pärast hädas ja kui te peate neist mingisuguse terviku kokku tegema, see on päris raske. Vocaro on nüüd siis selline veebipõhine asi ja töötab siis väga lihtsalt. Ma ühendan lihtsalt mikrofoni või läpakapuu, seda pole vaja oma arvutiga. Ja nüüd, kui ma tahan siis salvestama hakata, siis ma lihtsalt klõpsan siia click to record, siis ma pean lubama mikrofoni, panen siit allow. Ja nüüd ma hakkan rääkima ja siis tema rahulikult laseb mul rääkida ja kui ma olen ära rääkinud, panen stop ja nüüd ma saan kuulata. Kappani panen siit allow ja nüüd ma hakkan rääkima ja... Nii, ja nüüd ma panen stop ja kui mulle siis see sobib, siis ma saan edasi klõpsata siia click here to save, et ma tahan nüüd salvestada.
Ja vaadake, mis ta mulle siis annab. Ta annab mulle kohe lingi. Nii et noh, näiteks mina olen lasknud oma õpilastel niimoodi teha, et näiteks inglise keeles palunud lugeda mingi tekst sisse ja just nimelt selle vokarooga. Ja sellisel juhul ta saadabki mulle ainult selle lingi ja mina saan seda kuulata ja meil ei ole vaja mingeid faile vahetama hakata. Ja samamoodi saan ma laadida ta alla ka siis näiteks siin erinevates tüüpides, näiteks siis ka noh, MP3, millega ma saan pärast juba väga mugavalt toimetada. Või siis saan ka selle embed koodi, sellisel juhul ma saan ta panna näiteks kuugi omale kodulehel üles ja mul on see asja olemas. Nii et, no, et mingisugus seda sisse logimistega muud asja siin vaja ei ole, et, no, et töötab nagu ime lihtsalt. Ja siin on veel pandud, et on võimalik audiot üles laadida, öeldakse, et maksimaalne suurus on siis 50 megabaiti, aga no, mina ei ole seda kasutanud, et kuna see just minu jaoks on see super võimalus see, et ma saan otse veebis salvestada ja temaga on väga vähe ädasid, et ei ole nagu seda, et kas ta ei tunne nüüd mikrofoni ära või sellised asjad, nii et ma ei tea, kas kui palju teie olete seda Vocaroad kasutanud või kas olete, et, no, et minu jaoks on ta olnud küll tegelikult üks selline töövahend, mida saab õpilastele väga mõnusasti anda ja muide isegi neile ei tea isegi selgitama, et kuidas see töötab, sest no, see on nagu nii ilmselgelt lihtne, et lubab nagu, noh, kõik saavad hakkama algklassidest kuni ülikooli lõpuni välja. Nii, Teili ütleb, et ta on kasutanud, et on hea vahend, jah, just, et olen täiesti nõus. Ja kelle jaoks on uus, siis ma kujutan ette, et see on kindlasti selline leid, millega tasub siis edasigi tegeleda ja mida tasub uurida. Nii, ja tegelikult nüüd täna on üks vahend meil veel, mis on seotud helipailidega. Ja nüüd selle Vocaro juhendi lisas Tuuli Koitjär ja nüüd teise audio keskkonna juhendi lisas ka Tuuli Koitjär. Kohe vaatame selle ka üle ja see siis läks ka kooliellu ja see on siis audiobuum. Ja tegelikult noh, selliseid keskkondi, mis siis audioga võimaldavad tegutseda, et ega neid nüüd nii väga palju ei olegi, aga samas audioga me koolis üldse tegeleme väga vähe. Et hariduses võiks sellega palju rohkem tegeleda ja kui ma mõtlen õpilaste peale ja kõigi nende nutiseadmete ja kõige muu peale, siis noh, neid audiofaile on ju väga mõnus kuulata ja igasuguseid raadiosaateid teha. Ja nüüd see audiobuum on siis natukene võimekam kui Vocaro, sest et seal saan ma teha juba konto ja siis on samamoodi helifaile üles laadida ja siis ka seal samas salvestada. Ja teha siis erinevaid kategooriaid veel ja kuulata teiste omini, et noh, et hästi palju võimalusi. Nii ma näitan teile siis kõigepealt korra, kuidas siin see pilt siis on, kui ma ei ole sisse loginud, siis ta näeb välja selline. Ja on siis hästi palju on siis, eks ole siin võimalik kohe juba vaadata, kes mida on siin üles laadinud ja neid kuulata neid asju. Ja ma saan siit täpselt siis nende valdkondade kaupa, et mis nüüd parasugu huvitab muusika või sport või ja konto loomine on, klõpsen jälle sign up. Pean valima endale siis kasutajanime, sisestama meili aadressi ja salasõna. Ja ongi valmis. Nii et nii sama lihtne see on. Ja kui ma siis juba olen sisse loginud, siis on see pilt nüüd natukene siis noh, muutunud, et nüüd on üles tekinud siis minu nimi siia ja siin on minu siis profiil näha ja postid ja postitused ja playlistid ja need, kes mind järgivad ja nii edasi. Kuna jälle mina just selle konto tegin, siis mul siin muidugi mingeid järgijaid ei ole. Ja siis on võimalik siin ka siis otsida nii, et, no, et näiteks, et kuna Tuuli tegi nüüd siis selle juhendi, klõpsan nüüd selle luubi moodi märgi peale. Ma tean, et enamasti Tuuli Koitjärvel on siis kasutaja nime Tuuliko ja leian tema üles ja vaatame siis, mida tema on siia pannud. Et tal on siis siin kuus postitust.
Ja siis on tal siin neli playlist ja need on siis kõik avalikult üleval, et no näiteks vanasõnadest on tehtud, vaatame siit vanasõnade oma. Nii, nüüd ta mul seda ei taha mängida natukene. Tühi kott ei seisa püsti. Et saan kuulata siin neid erinevaid. Vanel on lühikesed jalad. Tasuvusid selliseid asju siis. Ja kui mulle meeldib, siis ma saan siis seda siin likeida. Ja ma saan ta siis siin pluss, ma saan siis teha endale ühe playlisti, kuhu ma saan kõik need asjad panna. Ja samamoodi, kui ma tahan, siis ma saan seda kohe siis jagada linkiga, saan siit selle vistutamise koodi, et saan kuhugi kodulehele panna mugavalt, nii et noh, et sellised võimalused või lausa näete kommenteerida, et kirjutan, et oh, väga hea vanasõna. Ja isegi siin all veel näitavad, et iTunesiga on ühendus ja RRS-i saab võtta ja siis QR koodi. Nii et no, et kunagi oli see hästi populaarne, et ma tõmbasin kõik vood endale sisse selle RRS-iga, sain pärast vaadata ja kuulata. Nii, aga vaatame nüüd siis, kuidas siin siis ise luua. Et no, et kui ma nüüd siin juba olen, siis siin... Kõige paremal üleval on siis see nõnda nimetud punane record nupp ja kui ma selle peale klõpsan, siis mul ongi siis jällegi kaks võimalust. Esimene on see, et kui mul on see audiofail juba valmis loodud ja audiofaile tasub valmis luua sellisel juhul, kui nad on teil pikemad. Et kui te teete sellise paari minutilise või noh ütleme minut, siis võib usaldada neid veebikeskkondi, aga kui näiteks läheb ikkagi selliseks, et te lasete õpilased siin nüüd pool raamatut ette lugeda ja siis ta teeb seda veebikeskkonnas ja siis kui midagi juhtub, et kas ta on liiga suur, siis ta peab alustama nagu otsast peale. Et siis ma soovitan kasutada ikkagi Audacityt või siis Maci puhul on siis oma programmid QuickTime Playerit. Aga kui mul on siis audiofail olemas, siis ma saan selle siia. Klõpsan lihtsalt loistan ta siia või see otsin oma arvutist üles. Mul praegu siin ühtegi ei ole, ma ei hakka panema. Ja siis ma saan lisada talle pildi, ma saan lisada talle pealkirja ja siis kirjelduse. Nii et, ja kui tahan, siis saan panna ka hashtagid juurde. Aga record on siis selline variant, et siin ma saan siis salvestada. Jälle ma pean siis kõigepealt lubama, allow, et luban siis omal need mikrofonid ja asjad. Ja siin on siin juba, ta hakkab mul seda heli nagu vaikselt siin näitama. Ja siis ma lihtsalt klõpsan selle record nupu peale, salvestan ja no. Ja nüüd siis, kui olen ära teinud, on mul siis kaks varianti, et kas ma siis panen discard, siis ma teda ei taha või siis kui ma tahan, no teeme ühe salvestusega. Täna on ilus ilm, päike paistab, natukene oli külm, aga juba on tunda, et kevad ei ole kaugel. Täna on ilus ilm, päike paistab, natukene oli külm, aga juba on tunda, et kevad ei ole kaugel. No miks mitte lasta õpilastel teha mingisugust sellist oma nõnda nimetatud audiopäevikud, kus nad peavad mingisugused ideid kirja panema. See mul nüüd väga hästi ei tulnud, aga nüüd ma panen siis save ja nüüd siis tahab veel audiobuum minu seda asukohta teada. No seda ma ei taha talle praegu anda. Ja nüüd ma panen talle siis mõtteid tänasest päevast. Nii, ja siis ma võin siia, kui ma tahan panna pildi, noh, prooviks paneks need samad kullerkukud, mis mul olid, et kui kevad ei ole enam kaugel. Nii, väga hea, las ta jääda nii. Ja siis ma saan panna ka selle, et mis siin siis täpsemalt on, et mõtteid kevadest või lausa panengi selle teksti. Ja siis ma pean ära määrama, et kuu kategoorias seda läheb, siis noh, spordi alla ei lähe, tantsu alla ei lähe, noh, mind, body and soul, noh, midagi sellist, midagi ingele.
ja siis panen publish. Nii. Ja siis see asi läheb üles ja mulle antakse siis ka kohe link, et mida ma saan siis jagada. Nii et noh, väga, väga mugavalt. Nii, aga küsimus kohe teile ka, et osad võib-olla on siin proovinud, et kas, mis mõtteid üldse teis näiteks selline audio kasutamine tekitab, et on äkki keegi seda teinud või proovinud, et siin loen, et Jaanika ütleb, et jah, et esimese klassiga on hea õpilaste lugemist ja jutustamist salvestada. Just, ja muide, mina olen näinud üks ideaalsemaid asju, on näiteks kui anda võõr keeles või kusagil midagi jutustada. No, vene keeles mõni luuletus õppida või mõnes võõr keeles midagi. Ja siis, kui õpetaja kutsub tahli ette või kutsub seda rääkima või noh, meil ei ole nende jaoks aega. Ja kui selle asemel minna hoopis arvuti klassi ja või kasvõi nende oma nutivahenditega seda salvestada ja pärast kuulata. Te ei kujuta ette, mis, mida siis või kui, noh, kui palju siis saab paremini, saab õpilane süveneda, sest ta saab mitu korda seda lugeda, mitu korda harjutada. Ja õpetajana on jälle ka see hea asi, et tuleb te ise ka teate, et kõige raskem on ju õpilastega siis, kui teil on see pliiaks käes ja siis te hakkate märkima neid tema mingisuguseid ääldusvigu ja siis te näete juba, et oi, et nüüd noh, tal tuju langeb, et noh, et ja kõik ju meelde ei jää, nii et noh, et selles mõttes on audiofailid päris head. Ja noh, igasuguseid ülesanded, isegi üks õpilane ütles, et tema nagu eelistaks ka seda, et näiteks see õpetaja annaks ülesandeid, arvuti ülesandeid audiokujul. Et te ei tee neile mitte töölehte, vaid te teete neile audiofaili ja ta peab kuulama, mida ta teeb. Et see kuulamise osa on noh, koolisüsteemis üsna nõrk ja kui sellisel juhul siis ta kuulab, mida ta peab tegema ja pärast kuulab mitu korda üles, ma arvan, et see on päris huvitav, nii talle kui teile. Et noh, et neid variante, kuidas siis õppimist mitmekesisemaks teha ja põnevamaks on päris palju ja audiofailid on üks kindel viis siis selle jaoks. Nii, aga tekis kellelgi veel mingeid mõtteid selle audiofailide osas, et kuna täna oli siin lausa kaks vahendit, töövahendit siis selle nende keskkondade peale. Linnuhääli vist paraku sellega salvestada ei saa, et ma lähen metsa, et siis oleks need asjad peale ei jää. Aga igasugused sellised, noh, elilised asjad kindlasti. Nii, aga teie mõtlete praegu, kirjutate ja ju siis need elifailid on teie jaoks ka veel natukene uued või vähe kasutust leidvad. Aga siis üks töövahendi on jäänud veel. Et küll ma kurtsin, et neid töövahendeid on nii palju, et me ei jõua läbi teha, aga praegu vaatan ajaliselt, et me jõuame väga ilusti. Ja tegemist on siis sellise keskkonnaga, millega on võimalik väga hästi teha kaarte. Ja juhendi autor on jällegi Tuuli Koitjär ja selle töövahendi nimi on I Wish You Too. Ja see on jälle siis ideaalne selline, kui kevad ja kõik on tulemas, et noh, asjad on peaaegu ära õpitud ja taseme töö on kohe tulemas ja vaja natukene närvi puhata, siis see keskkond sobib selleks päris hästi. Ja siin on võimalik siis teha endale konto, aga tegelikult saab ka ilma kontot tegemata kaarte teha. Ja on olemas siin siis selline free treating vabade kaartide galerii, kus siis kasutajad on ise kaarte teinud ja neid siis jaganud. Ja neid saab siis ise kasutada, et ma saan midagi juurde kirjutada. No näiteks, kui see kass mulle siin väga meeldib, ma võtan selle kassi lahti ja tegelikult mida ta siis teeb? Ta näitab mulle, kuidas see kaart on siis joonistatud. Nii et kui keegi siis selle kaardi saab, et siis ei saa ta mitte lihtsalt seda ilusat pilti, vaid ta saab siis nagu terve selle noh, protsessi, eks ole, et kuidas see asi on olnud. Ja noh, see on ma arvan päris tore. Nii, ja kui ma siis näiteks tahan ise teha, siis kui ma siin esilehel olen, nii ma lähen nüüd uuesti siia... Võtan tagasi, et seda kaarti ma ei taha, ma tahan ise luua, siis lähme siia main page esilehele ja siis on make new card. Ja kuidas ma siis saan teha? Siit ma saan siis valida värvi, mis värvi ma tahan kasutada
Siit ma saan valida siis seda pintsli laiust. Nii, ja siis noh, näiteks teeme siia ühe sellise sinilille. Sinilillad praegu metsas ilusti õitsevad. Hopsti. Nii, ja nüüd paneme siis siit need kollased tolmukud ka ilusti sisse. Nii, siis on võimalik siin panna ka varju. Et kui ma nüüd võtan näiteks nüüd teise värvi, siit tumedama sinise ja nüüd siin kirjutan, näete, ilusat. No, väga raske on niimoodi kirjutada. Siis nüüd, kui ma panin selle nagu varju, siis ta jääb selline nagu halo sinna ümber kevadet. Nii. Ja siis see transparency on siis see, et kui läbipaistel see asi on, et kui ma nüüd võtan siit uuesti näiteks selle lille jaoks nüüd selle värvi ja ta on selline pool läbipaistel, siis näete, ta jääb selline noh, õhuline või selline, et sa annad niimoodi ära värvida. Ühe värvi võib-olla veel teise peale. Nii. Ja kui mul on siis see valmis, siis ma saan siis see play animation ja nüüd ta siis näitab mulle, kuidas see kaart on tehtud või et ma saan just täpselt niimoodi mõelda selle peale ja saan siis ära määrata selle, et kui kiiresti see asi toimib. Ja siis on võimalik värvidega täita. Noh, näete, mul nüüd juhtus see, et ma värvisin kõik oma sinililled ära, siis ma võtan undo, et ühesõnaga kui tausta hakkate värvima, siis värvige see kohe alguses ära. Ja siis on võimalik võtta fotogaleriist, on võimalik mõnda pilti võtta, et no, et kui ma tahan midagi aluseks võtta, et kas mõne looma või mõne linna või siis siin on tulevärgid või lilled või tervitused või siis mingid maastikud, et ma saan siit otse võtta. Või siis, kui mul on mõne pildi aadress, siis ma võin otse selle pildiga sealt võtta. Aga ma pean muidugi vaatama sellisel juhul, et kui ma pildi otsin, et, no, et sellele pildile on lubatud peale kirjutada. Et kui ma nüüd Googlisse lähen ja näiteks nüüd ma tahaksin ühte sinilille sealt otsida ja kirjutan sinilill ja võtan pildid, siis tegelikult sellisel kujul ma siit ei tohigi praegu ühtegi pilti võtta, sest need inimesed ei ole öelnud, et ma tohin nende pildi peale joonistada. Siis ma pean võtma siit otsingu tööriistad ja märgitud taaskasutamiseks muudetul kujul. Kui ma müüma ei hakka, siis ma võin ka selle mitte äriliselt panna siit. Ja kui ma nüüd otsin, siis noh, näiteks eks ole seda sinilille ma tohin kasutada. Nii vaatame, kas see õnnestub meil ka. Nii, kus mul see on? Nii. Teist. Nii, tuligi. Noh, ta tuli nüüd muidugi üsna suurelt siia, nii on, noh, et sellisel kujul. Aga noh, nüüd kui ma siia tahaksin, siis ma saaksin siia nüüd siis juurde veel kirjutada. Aga nüüd te peate muidugi arvestama, et kui ma nüüd selle animatsiooni mängima panen, siis kõigepealt ta joonistab mul siin algeik ära ja siis lõpuks paneb mul selle sinilille siia peale, nii et no, et sellega peab arvestama. Nii ja siis, kui olen valmis saanud, panen OK. Ja nüüd on siis niimoodi, et mulle siis ta joonistab need asjad siia ära. Ja siis ma saan siis vaadata eelvaadet, kuidas see välja näeb. Seda ma juba vaatasin ka. Ja siis ma saan, kui ma tahan siis veel edasi teha, siis võtan selle proceed. Ja siis siin ma saan siis panna selle kaardile pealkirja ja siis täpselt siis kellele ma selle saata tahan. Ja mis on siin veel tore, et ma saan tegelikult ära määrata täpselt selle kuu päeva, millal talle see kaart saadetakse. Nii et kui kellelgi on näiteks sünnipäev tulemas, siis ma võin selle kaardi juba paar päeva varem valmis joonistada ja siis määrata siit ära kuu päeva ja siis saata selle siis talle täpselt sellel kuu päeval ja kella ajal. Siin peab muidugi jälle arvestama seda ajavööndit ka, et siit ma, kui ma nüüd valin näiteks, et homme ja siis panen täpselt siit alt ka siis, et mis tunnid ja kella ajad ja siis siit ma peaksin valima siis meie oleme +2. Nii. Ja siis
panen oma meiliaadressi ja saadangi ära. Ja kõige all on siin veel see, et ma saan, kas ma siis soovitan seda galeriisse praegu, et no it's private, et see on privaatne, et ma siis seda galeriis ei avalda, aga kui noh, ma olen ikka tõsiselt ilusa tööga hakkamast, nagu siin all on näha, siis ma võin ka soovitada galeriisse ja siis teised saavad seda kasutada. Nii et noh, minu mõelest selline noh, väga, väga tore ja armas keskkond, mida annab siis mitmel erineval viisil kasutada ja siis vaadata. Nii, Siret ütleb nüüd siin, et Gmail loeb need kaardid räpspostiks ja sealt ehk leiab üles. Nii, kas keegi juba, siin on just, et proovisid kasutada ja ei töötanud. No võt, selliste kaartidega jah, võib tõesti see olla, et asub vaadata sealt räpsposti alt. Ma isegi ei ole Tuuli käest nüüd küsinud, et kas temal see asi töötas. Et kui ma nüüd panen save, siis tegelikult üks, mis ma saan ka teha, on näiteks see, et ma saadan teile, et ma ei saada seda siis siit selle keskkonna kaudu, vaid ma saadan selle siis hoopis selle linki kaudu, et kui ma nüüd panen selle, siis ma arvan, et siit see minu kaart peaks töötama. Et siis ei tohiks probleemi olla. Nii, kas nii ta tuli lahti? Aga jah, Siretil on õigus, et selline asi võib tõesti minna ka rämsposti, sest ta kõlab üsna kahtaselt, et I wish you too. Aga jah, siis peab vaatama seda selle linki pealt näiteks. Ja tegelikult, siis tulebki nii lahendada ja öelda, et noh, et alati just ei jõua sellisel viisil kohal. Ja tegelikult sellised loovad ülesanded on noh, väga head ja siin on me ju nüüd joonitsime kaarti, aga noh, ta ei pea ju olema ainult mingi kaart. Ta võib olla ju hoopis ka midagi muud, et noh, mingisugune selgitus mingisugusele asjale või noh, midagi sellised kajuks nagu kirjutada. Otseselt ei saa, aga õpilased on ka hiirega üsna osavad, nii et nendel läheb ka see väga hästi korda. Nii, aga nüüd ma olen jõudnud tegelikult kõik need töövahendid ära tutvustada, et vaatasime siis üle Quizalize, mida kindlasti soovitan kasutada ja proovida, siis üks tõsine keskkond erinevate mõistekaartide ja testide ja sähvikute ja pildiseerijate ja märkmete tegemiseks. Siis minul Pen.io ei avanenud, osadel avanes, see võimaldas siis väga kergelt sellise lihtsa koduka teha. Vokaro oli mõne jaoks uus, sai uue lemmikvahendi endale kindlasti. Siis audioboom, mis võimaldas siis samuti salvestada oma audiot otse brauseris ja pärast siis hiljem ka neid asju jagada ja panna kokku. Ja siis viimane oli siis I wish you too, mis võimaldas siis animeeritud kaarti teha ja kus siis selgus, et võib-olla see maili teel saatmine selles omas keskkonnas ei olegi kõige targem mõte, et tasub linkiga saata. Nii et terve hulk põnevaid vahendeid, mida nüüd kohe kevadel õpilastega läbi katsetada ja kui teil on siis midagi, mida te soovite koolielus jagada, teistega siis koolijal ootab teie juhendeid, et siis maikuus siis juba aprilli omasid tutvustada. Nii, aga kui nüüd kellelgi on küsimusi, siis mina olen veel siin ja vastan hea meelel, aga ega kevadel on iga minut oluline, et tegelikult ega väljast nüüd täna nii külm ei olnudki, et need, kes veel jõuavad väikese jalutuskäigu võib-olla enne magama minekut teha, et suur tänu kõigile. Ja ilusat õhtut.